Saya Budi Bravo 321, saya sudah pakai Hurricane dari XCS 3, XCS 5, XCS 7. Hasil memuaskan ya, dari konsumsi bahan bakar, tenaga, tarikan, sama stabilan. Tarikannya nggak nyangka sampai segitu entengnya, terutama di tanjakan. Kita coba gas dikit aja dia langsung sliding gitu, dan powernya sih waktu jalan rata benar-benar bagus. Kali ini gue dapat kesempatan nyobain Hurricane XCS Super Fast yang sebelumnya gue pakai di mobil ini, yaitu 1:8,7, sekarang menjadi 1:10 tanpa gue reset OBD sama sekali. Sebelum pemakaian Hurricane XCS, maka pemakaian bahan bakar saya sekitar 1:8,4. 4 bulan kemudian saya ukur lagi, hasilnya adalah 1:10,5. Efektif untuk mobil-mobil yang modern, tidak ada keluhan terhadap elektronik.